Rasulullah. Nasturukum ya sahibal wilayah. Nasturukum ya Syekh Ibrahim Ad-Dasuki. Nasturukum ya Syekh Ahmad Al-Badawi, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nasturukum ya Syekh Ahmad Ar-Rifai. Nasturukum ya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Nasturukum ya Syekh Habib Abdullah bin Hasan As-Samin Al-Attas. Fatihah ila hadrati Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasan bin Attas, walidina wa masyayikhina wa muallimina anna wa dhawil huquqi alaina wa alaihim ajma'in. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمسلمين. آمين يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala dawam, alladzi an'amana bi anwa'in ni'am wa hadana ila dinil Islam wa ja'alana ummatan wasatan khairal umam. Asyhadu an la ilaha illallah rabbuna salam, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa syafi'ana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma fasalli wa sallim wa karrim wa azim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin misbahid dhalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan bi adadil layali wal ayyam ila yaumi siham, wa ba'du. Muhammadun basyarun naqal basyar bal huwa yaqutun bainal hajar. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullahi wabarakatuh. Ana bi jahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wa aqulu lakum subhanallah wa bihamdih. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada ma alimallahu ta'ala, wa zinata ma alimallahu ta'ala, wa mil'a ma alimallahu ta'ala. Hasbiyallahu lidini, hasbiyallahu lima ahammani, hasbiyallahu liman bagha alayya, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman kadani bisu, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu la ilaha illahu, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Para habaib, para syaraif, para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati, khasyiin wal khasyiat, jamaah pengajian sesudah salat subuh Masjid Babur Rahmah, Guntung Manggis, Banjarbaru, rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, pagi hari ini kita mendapatkan anugerah besar dari Allah. Kita diberinya kesempatan untuk melaksanakan salat fardu subuh berbonus berjamaah. Kemudian kita tetap diberinya anugerah untuk duduk beriktikaf memakmurkan ini masjid, sekaligus kita intidharu salatil isyraq, menunggu-nunggu salat isyraq, dan kita isi penungguan ini dengan sama-sama belajar atau bermajlis atau taklim. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, dahulu, sekarang, dan akan datang, juga kedua orang tua kita, juga guru-guru kita, ahli rumah kita, keluarga kita, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, dan orang-orang yang ada hak dengan kita, tidak ketinggalan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat. Dan mudah-mudahan pula asbab dari apa yang kita lakukan ini menjadikan aura positif, menjadi asbab saudara-saudari kita yang saat ini tengah berhajat, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah sakit, penyakitnya, ya Rabb, diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah picik rezekinya, rezekinya diluaskan oleh Allah, yang halal, yang mudah, yang baik, dan barakah. Dan yang saat ini tengah dililit hutang, mudah-mudahan hutangnya dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sempit, yang dadanya sempit, mudah-mudahan dadanya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi Allah kedamaian, kelapangan, dan kebahagiaan, serta kesejahteraan. Dan mudah-mudahan semua kita serta mereka, ya Rabb, ditetapkan Allah kelak husnul khatimah indal maut dengan kalimat thayyibah, la ilaha illallah, setelah umur yang panjang, dalam kesehatan dan keafiatan yang sempurna, dalam taat ibadah kepada Allah. Kullu dzalika ma'al lutuf wal afiyah bihaqqin nabi wa bihaqqi alin nabi. Amin, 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 ya rabbal alamin. Pun salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke haribaan pangkuan junjungan alam, junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para zuriat, para pengikut beliau, tabi'it tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyiat rahimakumullah. Kita masuk ke dalam bab at-targhibu fi talqinil muhtadar, yaitu dorongan untuk mentalkinkan orang yang ingin meninggal dunia. Ini dengan apa? Dengan la ilaha illallah. Cuman ini sangat dianjurkan yang mentalkinkan ini kalau bisa orang yang selama hidup beliau, beliau cintai. Ini siapa nang paling disayangi sidin lagi hidup? Oh, anak bungsu sekalinya. Nah, nang paling dituntut mestinya anak nang bungsu itu. Jangan orang nang disariki sidin datang, apa ada makin manciling sidin. Ini amun bisa. Nah, dan mentalkinkannya ini pun jangan rancak. Muyak kena, busia sidin muyak, nah, tasalah ganal am. Jadi sekali-kali aja, la ilaha illallah, sudah. Itu akan membekas di seluruh pori-pori yang akan meninggal dunia. Percayalah. Jangan la ilaha, diguncang pulang, la ilaha, disimbah sidin pas kaina benci dengan kalimat thayyibah. Nah, ini amun kada belajar ini mauk nih. Datang-datang la ilaha illallah. Datang-datang la ilaha illallah. Sawat 100 la ilaha illallah ini. Oh, jangan ini. Soalnya sidin sigar nang la ilaha illallah mentalkinnya mati soalnya. Mudahan salamatan kita berataan. Maih. Nabi kita ini nalah paling harisun alaikum. Paling, jaka bahasa kita, paling behimat sidin supaya umat ini selamat. Karena cintanya membumbung melebihi patala langit nang ketujuh, melebihi tingginya aras, melebihi besarnya kursi, melebihi besarnya apapun. Umat ini Nabi handak banar selamat. Sampai Nabi mencatuk, bukan mencatuk lawan tukul lain, maksudnya syafaati li ahlil kabair min ummati au kama qal. Syafaatku, jar Nabi, untuk umatku nang dosa besar. Saking handaknya Nabi masuk surga. Nah, akhir zaman ini kenapa ada sebagian kelompok ulama mencari-cari hadis mengkafir-kafirakan umat Nabi Muhammad? Ini Manusia ajaib. Ini bubuhan manusia-manusia planet. Mencari-cari hadis Nabi, anggar mangkait-kaitakan umat ini bila manggawi nang kaini kafir, manggawi nang kaini masuk neraka. La ilaha illallah. Sementara nabinya, wa ma arsalnaka illa rahmatan. Bila ada guru nang kaitu, curit dari daftar pengajian. Atau kada berani mencurit, jangan didengari. Ini umat Nabi, ummati jar Nabi, ummatun marhumah. Sampai ini nah, kayapapun ganalnya manusia itu dosanya, ketika mulutnya la ilaha illallah, maka dakhalal jannah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mudahan kita berataan ini nah, akhir kalam kaina la ilaha, tapi dibiasaakan dahulu. Ini dibiasaakan ini. Handak guring kaina panutup la ilaha illallah. Himbah bacaan-bacaan nang lain. Bacaan handak guring napa kah dibaca. Asa jangan pantun haja. Hanyar kaina la ilaha illallah. Dibiasaakan ini. Karena guring ini adalah akhul maut jar Nabi, saudaranya mati. Kada berfungsi lagi kita ini nah. Tapi mampu kita main bal dalam mimpi tanpa kaki. Mau ke hulu ke hilir bukahnya saibal. Berarti yang berjalan selama ini bukan jasad ragawi, tetapi adalah ruh, dan ruh ini hanya Allah yang tahu. Qulir ruh min amri, itulah hakikat jasadiah kehidupan kita. Mudahan dapat rahmat ya Allah. Sakalinya pulang abah dari ruh itu siapa? Habibuna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada usah dihahalusi lagi ini, itu gin cukup sudah. Makin kita salawati, makin kita salawati, makin kita salawati, makin kuat power ruh ini. Amin tuh. Mudahan Allah rahmati kita barataan. Bangun guring kena kita pamulaan. Nah, awali dahulu dengan kalimat sakti ini. La ilaha illallah. Hanyar kaina alhamdulillah alladzi ahyana ba'da ma amatana, nang mahidupakan kami himbah kami mati. Wa ilaihin nusyur, sakalinya kambali pulang aku dihalau kaina kepada Allah. Nang baduit kah aku, nang kada baduit kah aku, nang sihat kah aku, nang sakit kah aku, nang gol kah hari ini usaha, nang kada gol kah hari ini usaha, wa ilaihin nusyur, kita harus kembali kepada Allah, kepada Allah. Biasakan ini. Awal kalam la ilaha illallah, akhir kalam la ilaha illallah. Nabi menyabdakan, yamutul mar'u ala ma asya alaih. Wafatnya seseorang, matinya seseorang, apa hobi hidupnya. Hobi kita awal kalam, awal pembicaraan la ilaha illallah, akhir pembicaraan la ilaha illallah. Aja kita bapandiran kah di parundaan, bapandiran kah di mana kah? Oh, ini, ini, ini. Hujungnya biar di hati biasaakan la ilaha illallah. Mudahan kita akhir kalam la ilaha illallah. Oh, ini targhib fi talqinil muhtadar. Jadi bila ada orang nang handak meninggal, dianjurkan banar di talinganya la ilaha illallah. Biar dibisiki karena ini kalimat sakti. Kada usah nang bamikrofon nang kaya ini, oh, la ilaha illallah, kada parlu. Wa fi tasyi'il mayyit, pada menyelenggarakan fardu kifayah atas mayit. Nah, ini kita nang hidup. Kalau kita nang sudah meninggal, kita kada peduli lagi. Kada perlu kita mahayal busia jar saikungannya nang manyambahyangakan aku. Kada ada nang manyambahyangakan kita kah, kada papa ai jua. Karena kita kada ada hubungan lagi jua. Nang badusa nang kada manyambahyang. Ada ini pusang ya Allah, jar umaku baduaannya nang sambahyang fardu kifayah. Kaya apa ini? Handak manambahi aku batiga, aku pulang kada bisa. Misal, kada perlu. Walaupun kada salah banyak orang. Tapi jangan jadi pikiran itu. Dimandii urang ka kita. Kada ada hubungannya jua lawan kita. Nang ada hubungan nang hidup, nang badusa kada mamandii kita, kita kada perlu jadi pikiran itu. Karena kada ada hubungan jua lawan kita. Kita kada ada lagi berbicara dosa dan pahala. Apalagi kita, kematian kita, misalnya kematian sebagai pengantin. Buktinya ada riwayat, nam kanaumil arus, guring ikam ujar malaikat sebagaimana guringnya pengantin. Apalagi pengantin tuha ngini, kada usah nang tapi diatar lagi. Jaka kawa baduduaan aja lawan saksi maantar. Mbah itu bulikan aja lagi, maapa ditunggui badum. Maur. Mudahan salamatan kita barataan. Nah, jadi jangan pikiran, jangan jadi pikiran ini. Disambayangakan urang kah? Kada kah? Dikubur urang kah? Kada kah? Kada ada urusan jua. Kalau didudukan urang di kursi guyang, diandak urang di halaman bakacamata hirang. Nang badusa, nang hidup, bukan kita. Ada ini, ya Allah, bahaharatan. Ria jadinya. Bahaharatan. Si anu jar 10.000, 10.000 ai nusianya, amun 100.000 saikung. Kada parlu baagakkan kaina. Kada ada, kada ada urusan. Amun itu menyatakan sebuah keselamatan, bagaimana di zaman sahabat-sahabat, di zaman para salihin, di zaman para aulia bahari, ada nang saikung ha menyambahyangakan sidin. Mudahan salamatan kita barataan. Nang iyanya napa yo? Nang iyanya kita mudahan kaina pas akhir kalam menjemput kematian dengan kalimat la ilaha illallah. Ya Rab, ya Rab. Kita ni bakal matian kaina. Amun maingat nang kaini nah, kada perlu stres menjalani kehidupan nih. Mati. Mau jar bicara mati jar kadada anu ai hidup. Kada seperti itu. Bukan seperti itu. Justru kematian ini menyebabkan kita punya kesempatan untuk meninggalkan karya dan kenangan manis selama kita diberi jatah kehidupan. Ini salah memaham. Di kalambu aja, ya aku cagar mati jua jar. Dasar mati salajuran itu. Sin wal khasiat rahimakumullah. Nah, menyelenggarakan jenazah harus ada ini fardu kifayah. Mun tia sakampungan kena badusa. Kada ada nang bisa mamandiakan. Kada ada nang bisa manyambahyangakan. Kada ada nang bisa manabuk kuburnya. Manabuk kuburnya mahadap kiblat kah? Kada, kada tahu, asal tabuk haja. Ya barang mamatak kucing. Ada ini nih. Kalau perlu panabukan ini bujur-bujur beisi kumpas, nang kumpas kada error. Supaya bujur-bujur pas. Ini kumpasnya error, sakali dipatak, haram mambalangi kiblat. Nah, parlu ini. Bisa fardu kifayah itu tuh. Beisian apa? Beisian kumpas. Di rumah-rumah kita nih nah, penting kumpas itu nang bujur-bujur bagus kumpasnya supaya bujur-bujur, karena mahadap kiblat adalah bagian daripada rukun sembahyang. Ada ini maghrib mulai tahiring sadikit kaya ini, isya mulai takaitu, subuh kena takaitu, model nang sakakahandak tuh. No, kalau parlu sunat Di setiap tempat kita andaki panah kiblat supaya kaina urang nang bailang handak sambahyang kada betakun lagi. Di mana kiblat, Pak Kacil? Huh, jar kita. Oh. Jangan kalah lawan hotel-hotel nang berbintang. Di hotel-hotel nang berbintang tuh ditarik lacinya ada arah kiblat tuh. Oh, disembunyiakannya ya pang di dalam laci nah, jar ada panah tuh. Oh, di sini kalinya kiblatnya. Mun kada tuh ke atas no, jar panahnya. Ada kita, ya Allah, rumah sing ganalan kada ada penunjuk kiblat. Kada sambahyangan nah urang di rumah nih. Maka kada boleh asa. Asa di sini pang jar kiblat, jar asa. Nah, ini mudahan salamatan kita berataan. Beisian parlu nih kumpas ini nah, nang bujur-bujur, atau di sini bisa, misalnya maulah kumpas nang anu lading silit tatra nih tuh nah. Misalnya, nah, jadi ini bujur-bujur ini bilanya anu kada ngalih dihiring-hiringakan lagi, lading silitnya nah bergerak mencari kiblat. Supaya kaina manabuk kubur pas. Amun masalah andakan nisan kada kawa jadi patukan ini. Nah, ini. Tasyi'il mayit. Ya Allah, kita nih kaina lah. Dimandiakan urang kaina kita. Abut urang kaina mancari batang pisang. Maka pas kumarau nih halus-halus batang pisangnya. Pisang mahuli bilang kadada, mudi langka. Kanapa matian? Nah, tabang urang. Nah, ini ada aturannya nih, nang ganal di mana mandak, nang babaya ganal di mana, nang halus di mana, jangan tapaling, tasungsang kena. Nah, mengupasnya ini, gadang pisang kapaintingannya kaina. Di mana anggan paluncurannya diulahakan kaina. Nah, anggan mamiradu. Ini tapakai nih gadang pisang. Nah, hanyar wahini pina jarang dah. Karena wahini sudah napa, sudah beganti lawan seng. Sakit mayat nih dalam kitab Daqaiqul Akhbar itu nah. Jangan terlalu panas, jangan terlalu dingin. Karena perihnya sakaratul maut masih ada, ujar mayat. Cangang kaina ruh kita nih mandang. Sakalinya anak kita nang baanam nih itu baruku haja di bawah pisang. Lanjur. Menghitung waris nih. La ilaha illallah. Cuman kadada urusan lagi jua tiwas. Samalam kada penyadakah. Tasyi'il mayit. Lah, bakapasan kaina kita barataan. Bakapur barus. Bacandana. Allah karim. Dingin tubuh kita. Ngaran kita pun pergi entah ke mana. Kadada lagi urang menyambat ngaran kita. Ya Allah tuh. Ka mana jar urang arwah dipatak? Ka hulu sungai arwah ni bini han arwah. Padahal ngaran sidin sing bagusan Hirman Palani. Kadada lagi urang menyambat ka mana Hirman Palani ini di anu di makam, kadada. Hanyar meninggal kita arwah udah urang. Ngaran kita sudah dipadahakan oleh bubuhan kampung, apalah artinya sebuah nama. Oh, ini. Ya Allah. Nangis nang bini, hanyar 3 bulan dikawini sidin. Sakalinya tangis kacicirak. Allah, habis idah balaki pulang lawan pambakal kalinya. Ada kawa ai. Kicap-kicap pambakal. Allah, pahumaan banyak, kabun gatah banyak. Manurih pulang gawian nak, ujar pambakal. Saurang makam di dalam kubur. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wassalati alaih, balajar sambahyang fardu kifayah nih. Belajar. Ini terakhir kita menyembahyangakan mama, menyembahyangakan abah. Kalau perlu kita nang jadi imam afdal. Karena waladin salih yad'ulah kada akan pernah ditolak oleh Allah. Karena anak nang salih berdoa lawan abahnya. Jakanya kawa. Ada ini MC-nya aja gin urang disuruh. Pian aja pambakal ai jar nang anunya, mukadimahnya. Iya nang ujar pambakal, siapa ada nang bersangkut paut dengan hutang piutang, berhubungan lawan ahli waris, jangan lawan aku jar pambakal, udah tahu kisah. Amun lawan anak kan bagusnya, kalau ada nih hutang piutang nang bersangkutan lawan almarhum abah ulun, ulun sudah nang mananggung mambayarakan hutang itu supaya sesegera mungkin berhubungan dengan kami. No, berarti mayat ini kadada lagi hutang karena ditanggung. Ada ini, kalau ada hutang piutang supaya sesegera mungkin berhubungan dengan kami, berarti masih tahutang. Coba pian pikirakan. Masih tahutang, tapi amunnya ulun nang mananggungnya, utang sidin. Haram soalnya banyak banar datangan nuta. Ya, nang stres soalnya nang anak pulang. Katuju banar bahutang kada bapadah lawan anak buah. Habis dikamihi anak buah kuburan nang ini, jar anak buah menyakiti kami sekalinya. Datangan bilang handak samutur pikap kakanakan garahungan, dikira anak yatim, soalnya anak sidin berataan. Allah, hati-hati bu eh. Laki pian meninggal diitihi kalau bila ada kakanakan menangis baampat balima. Waris tuh. Waris itu. Apa di Liang Agang ampat anak sidin sekalinya. Cucuk seminggu tiga kali maunjun. Nah, ini israk dah deh. Bah, iya nah, dah nah. Wassalati alaihi sambahyang. Nah. Jadi ingatakan kalimatnya nih lah, bilanya pian nih kena maucapakan, bilanya ada abah atau uma nang meninggal dunia, maka hutang uma ulun ini ulun nang mananggungnya. Kalau ada hubungan hutang piutang, maka sesegera mungkin berhubungan dengan ulun ahli warisnya, sebab nang mananggung hutang sidin ulun. Ampih sidin dah tahutang. Ada ini, kalau ada hutang piutang dari abah ulun, supaya sesegera mungkin berhubungan dengan kami. Berhubungan ha, membayari kada jurang. Nah, bagus mengaji pada kada. Amunnya anu pang menjadi saksi pang, saksiakan aja behimat, karena baik sangka itu dituntut oleh agama dan kita kada akan diinterogasi Tuhan kaina di padang mahsyar, kanapa ikam baik sangka, nang ada kanapa ikam buruk sangka. Jangan asaan, aku jar kada patuh tu jar, kada ku handak manyaksiakan uma. Cuma jangan jua, ulun ada pernah hadir di kampung antah barantah, nang MC-nya ini nah baucap, apakah mayat ini termasuk golongan orang nang baik? Ya. Apakah? Jadi jangan dibuncu tahu orang. Macam-macam aja manusia nih. Apakah? Itu kan pertanyaan tuh. Patuh aja kada. Aku jar nang datang hanyar 2 hari madam ke kampung nih. Kada tahu lawan sidin lagi. Orang saksikan bahwa mayat ini min ahlil khair. Khair, kada salahnya. Jangan cair nih, belum sembahyang lagi. Amun sudah sembahyang cair pang ampat kapakan. Mudahan dapat rahmatnya Allah. Janganlah pian, jangan asaan, saksiakan aja. Ada ini indah, ada nusia nih, bisa ada di masigit nih orangnya. Bisa carian nih, nah tunjukkan nah. Kalau pina luput leh, mari malo. Saksiakan aja di manakah kita hadir, saksikan bahwa mayat ini atau bahwa pulan bin pulan ini min ahlil khair, khair. Saksikan bahwa sidin termasuk orang baik, baik jar kita, baik sangka. Wassalati alaih, belajar ini nyaman banar. Usalli fardhal kifayah kah? Atau usalli ala hadal mait kah? Terserah aja dulu. Kada jadi masalah nah itu. Handak langsung aja kah, kada bausah Allah di dalamnya, sahaja ku sambahyang fardu kifayah atas mayit laki-laki atau perempuan, ampat takbir, mengikut imam karena Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar jar imam. Ruku sidin. Nah, ya kada belajar ini nih. Sekali cangang, Allah, kada nang rukunya orang. Kayapa ini? Memikirkan alasan aja lagi sidin nih. Kada apa-apa lagi nih nih. Tuntung sembahyang. Napa jar urang jadi ruku? Kada suah ka banua urang mang bubuhan pian ni, jar kaya di banua urang di ruku tu sembahyang. Kada suah ka banua urang jar. Ditakuni urang, lain nang di banua urang nang lain tu baruku ha sembahyang. Ada nang lain alasannya jua. Aku jar patuh banar mang lawan arwah nih. Patuh kah kada kah? Kada ada urusan ruku sembahyang fardu kifayah. Iya belajar. Jangan dilihatakan ini. Mambari malu. Kalau pina babini anum di kampung urang. Pas ada nang maninggal, mambari malu bini anum kena lakian, laki kada bisa sembahyang kifayah. Oh, kada kawa jar aku sembahyang kifayah nih. Kalau bila katahuan ada nang patuh kena tabungkar rahasia, itu lain pulang. Ah, mauk banar buhan pian ni nah. Ini Isyraq udah lah, bah, hanyar judul nah. Wa huduri dafnihi, hadir ka pamakaman mayat nih, dituntut banar jua hadir. Nah, umpatan kita nah. Apalagi ini termasuk jiran, hak tetangga. Ada ini kada suah hadir ka panguburan. Ya apa? Becacarian ada jua orangnya di sini nih. Hadir nih lalakian nih maksudnya. Sekali hadir jua jauh pada kuburnya, orang mamintol wara sidin jua. Ah, masa nani sama sekali. Ruku di cangkir maka hibak di kantung. Lawan cangkir-cangkirnya dibuat sidin. Nasib ini heh. Wa huduri dafnihi. Nah, umpatan manimbai ke tanahnya. Ada itu karamatnya. Maunahnya. Nah, umpat manimbai. Bisa ini kena datang di timbangan. Nah, nang kada ingat kita. Apa ini jadi malabuk timbangan kebaikan beratnya? Ujar Tuhan, ikam kada ingat kah? Kada ingat lalu Tuhan ai. Apa gerangan ini? Ikam pernah manimbai tanah di kubur hamba nang kucintai. Oh, barat timbangannya. Kada usah nang anu, siapa ada kadanya nang becacing jua. Model nang kaya nang kasihatan banar nih itu. Padahal saurang saban subuh rikas, rikas wahin jua. Sihat nang apa nang itu jua. Baya manjapai tanah kada hakun. Nah, timbai umpatan. Kada tahu ini nang mambaratakan timbangan kita. Nyatakan ini nih umpatan nah, anjir. Kaya maangkat mayat tuh nah, angkatakan satumat biar bejapai. Kada tahu kita ini kakasih Allah, ada karamatnya kena lawan kita. Aduh, ini kada tatahu. Paham? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wasadaqati anhu, an basadakah jua lawan mayat. Ada. Enak keistimewaannya. Ini judulnya lah. Wal wuqufi inda qabrihi. Nah, bagana dahulu di pakuburan sidin. Hah? Ada. Targhib ini dianjurkan. Wad du'a ilahu, mendoakan bagi mayat. Nah, belajar jua kena. Bila lalakian napa, bila bibinian napa, bila lalakian lawan bibinian pang model kada jelas nang ini nih. Nah, Allahummaghfir lahu ha hu ha tuh. Mbak kada jelas kaya apa? Allahummaghfir lahu ha hu ha tuh. Mbak sidin kada jelas jua. Mbahnya siang basalawar, malam baindruk. Paksa hu ha hu ha ini. Buhan nang Nikita Willy. Ah, mauknya pian ni nah, ija sadang dulu kita nih. Insya Allah kita sambung kaina pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam shawab. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Mohon maaf, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sambil isyraq dulu kita. Allah.